Nemneithem birthday 2021, kum 20. Live a chu. Apa. Anu. Hey, paper hi chu la, sing ki kita na. Hey, Lumia, Lumia. Thank you. Acha, nei nu hung hela. Mo thu. Birthday refreshment. Anaonu. Ikhat a group ma chun share pi u, live a hung lou ho. Group ma chun. Oyam pu, pu. Mary nu. YouTube ma live. Sketchy pu. Cute thet. Working PT ma veteran te. Live a na vet no. Veteran. YouTube ma. Hung lut ta, hung lut ta. Va, veteran min na live a share pi jai mo so lo cha hung lou ho cha. Hung lou ho cha ve te. YouTube ma skia cha lut le chun na. Live chi ve ta. To, to. Themkhat neocha nung slow diu ve to. Nen a han lu. Ipi ti chi am? Heta chu chi chu na. Heta len tong kan khel di chong position. Hiti tan. Heta chu. WhatsApp group ma chun share na ti. Share tong. La share, chi la share. WhatsApp ma chun share in kati bou chun. Chu chu kati bou chun. Net nop le ima ti hi ve ta. Kong neo khat, heng kong khat. Kong neo khat, mai chang kong neo. Pu la, hoi la na din, la na din lan dia. Khosung a chun share to. Ale, kipatna khat, keiman. Maicham, ijakai kipatna kei ding. Keiman, thubol dan thuneo khat hin seng katin, ijakai a chu ho, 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 ho. Kipa umin tuni lha. Chanu Nemneithem kum 21 te lo mo na. Chapang ho hi mo na kum te ei, ja he te se. Dan ni. Mo na kum ki mo chi. Tuni a hi kum 21 a hin na. Birthday chu man ding ti chu. Thanom the jing in kum kum lang yang kum. Aneo jep lai chu hung kimang in, chomkhat kah lah a hung kimang chu. Aneo hoa hung kimang chu. Jong tuni Pathen in kum 21 in pu hui na ho. Pathen in dama imusah jeh uvin. Insung mite Pathen in kipa thu kahin sei in. Mabana, kum 20 le ajotna ding kum sunga Pathen phattheiboh achan a chuteng le, ijakai a tahsa le lhagao a, lekha sim ding hen lang, aman bol dinga akingaito ho, ipi ho hijongle, Pathen in lolhinna phattheina apehna dingin tuni lha in, sah le lhang a hung kikhom, sopi le naote ho le, houbung lamkai hon. Maban, hinkho ding le, achesa, tunin chan dia Pathen in ahin puihuina ho, tuni nikho chu Pathen henga taopina, konpina einei pu ding chu insung miten kangaichat pen u ahin. Hichun phat ho jouse hi akipatna kipat achai kal gei hi, ipi hijongle, tuni lha a, houbung sunga lamkaite hon, phat nei kilou a, achai chan dia chu nahon, min mopoh pi diu ti chu insung mi thalhengna, maicham luhna le kipa thu kahin seina, teng le tuni lha a, Pathen birthday a hung kalsong ho jouse, salam kabolnau le, wish kabolnau hin tin, insung mite langa kona kasei nom u, chu chan chu tan tin, mi hina sei sei lou ngai ding u tin, ima sei nom chan chu tan te. Ahile, insung mipa kona, houbung lamkai ipi dou, tun lha a, pa ro si, pa ro mi, houbung te ka i, nang kin le, nai, ahem te ni, ni boi pa ni, ta ni nang tin na. Anta ho chu ya ka chu, te pa ni, nang tin na. Amen. Amen. Psalm number 118, chang 13, 14. Hiche hi Pakai thilbol ahi. Amit le na kidang le si, hiche Pakai thilbol, hiche hi ko hin, eiho kipah thanom te ti. Ati bangin. Tujan le. Hitin kum 21 alhinna. A birthday manga hung kalsong u le nao te ho hin, tin la Pakai lhacha Board of Deacon ho hin. Achung cheuva kipa thu kahin sei. Ani nen tun lha kimi, communication chu gap anam jin na. Sot ta mi nga la du katahsan. Kei chun, tuni, Saikul lang kache le. Tulama kadammo a chu, photo lou a insunga le kamo um le. Aphone chu, battery lou a charging kabol a, silent a, silent a koi chu, imacha kile talou. Aman la, in lang hung pha lou a chu, si communication ge nung ka na. Ai ku le, a ti na sa ba na to na sa na ya. Ya dinga hi. Ang hung kit ka ye chu. Ai pi yang so yo si chu. Ni ke thim, to nai ding Pakai min kahin ti. Ka in yang tampi sei talou. Thutan Vaihom, bung 11, chang 36 a hin simdoh nge. Chuphat in achanun jong ajah a aseijin, He pa, chuta Pakai henga gamkehsa nahi tah le, nakamsung soh dungjui chun. Soh dungjui chun neibol jing. Pakai in namelma nagaldeu, Ammon mite chunga thu lahpeh tahse, ati. Pathen Bible thu simdoh ho. Pathen tujana, hitin kum 21 lhinna, ho jouse, ho jouse amin, Pathen behseh tahen. Tuni jana, chomcha kahoulim ding chu. Hiche hi, Jephthah hi, eiho pute pate a cha, pao hi, Balaam cha, hiche insunga pilou ama hi, apa hi, kholai a amu ti ahi na. Hichun ama hin, hiti chun ama hin, gamlou ding, golou ding chu ama hin Balaam cha hi chun ana dei poi. Hia chu Jephthah hi lhaset a, hiche ama hi Tob gam langa chu, jam langa, hiche muna chu. Hitabanga mi deilou ti ham ahilou le, hitabanga Balaam cha ho tabang tampi chu hilai muna cheng pon. Hita chu ama lhaset a apotdoh a, ama nungsanga chu, hiche Ammon mite hin, hiche Israel te ho hi, hitabanga chu gal tu hen lang, ima jouse a hi, amaho hi, hita chu, Ajo mama uva mo, amo mo ya, amo uva. Genthei tah a hin ko man uva chu. Uva chu, Israel te ho hung uva, Jephthah koma hin ahung sei. Hia chu, Jephthah jong hin, alhasetna mun chu tampi chu seiyin, ahung a, Ammon mite ko kang sa sa, ahin sei, asei. Hiche asei dungjuiya chu, ama in, amite in jong, akou a hung a